Salve família! Kles manu ku un MC, Pika dos Pika! Antis nu kumesa vídeo família, skrebe na kanal, kumenta, kompartilha, dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Família ku skrebe na kanal, ka skese di ativa sininhu di tudu notifikason y dexa másimu di like ki bu puder na kel vídeo família. Família, kuantu más like bu da, más YouTube ta partilha nos vídeo família. Másimu família, másimu pa kel vídeo li txiga na monti algen família, pa txiga na más pesoas y más pesoas pa interaji família. Partilha y kumenta kuzê ki bu atxa di kel vídeo li. Bu sa intende? Da bu opinion asi ta sirbi txeu, ta da txeu rilevansia li na kel video li pa ten un ritenson mas grandi. Paga video, nka paga video no. Video sta arkivadu. Spera go npanha video npartilha pa tudu. Um, ok. É, xa-me conta storia di Janira. Era uma vez uma menina se nome Janira. Janira, fidju di kornu e na, fidju di kornu na tra xapeu, ka sabe kenha ki é se pai, uh, ka sabe ken ki rejista-l, tantu ki Janira Lubranu é ka di se pai. Janira, bu pai é Tavares, bu pai é ka Lubranu. Era uma vez uma menina e Janira ki ta staba dentu di Kabu Verdi, e ten di tra xapeu pa 50 skudu, pa 100 skudu, pa 200 skudu. Un, nhos imajina un minina di tra xapeu. Nhos imani, nhos imajina un minina di tra xapeu. Tra xapeu zona ki ta mokadu a. Era uma minina ki se txamaba Janira ki ta moka tudu algen. Dipôs, tudu imigranti ka Janira. Basta bu ben di Purtugal bu traze-l un xaveru bu ta moka Janira. Pamodi Janira era un minina di tra xapeu. Basta bu ba Purtugal bu ben ku un kamiza. U un amigu foi pra Lisboa e trouxe essa camisa de Lisboa. Janira. Kel-la ki foi infansia di Janira. Pa xapeu di Benfika pa tudu. I dipôs Janira kuandu ben kumesa ku rapaz di mota, Janira ben kumesa ta moka ken ki ta gia mota. Janira era na praia. Na 2012, 2013, kuandu tinha rapaz di mota, tudu algen ki ta giaba mota ta moka. Abo bu debe sta ku dor pamodi bu ka tinha komu daba el. Bon, N ka tinha komu daba el modi? Mi N pode moka. Pur akazu N kontra ku el na Purtugal, N da-l 100 euro i pamodi el sta daba ta koba-m. Si N daba el más 50, 12 na 2023. Sama koba finadu ô ki kobadu pa podu finadu la dentu. Dja bu intende? Janira, bo bu moka pa. Dja bu intende? Janira, é sima ki ta, ki ta kobadu pa podu finadu la dentu, pa podu kaxon la dentu. Bandida di merda, skese nha nomi, ami N ka bu kolega. Dja bu intende? Mi, kel Melanie Alvarenga la é kenha? Melanie Alvarenga, kala boka bo. Kala boka bo ka ten nada a ver ku asuntu. Ok? Kiri ken? Kala boka. Essa la so ta kansan kabesa, pur isu ki N dal resposta. Ok? Ok? Janira, bu mar sta sima mal di kebra kanela. Tudu algen dja toma banhu nel. Kebra kanela no, Gamboa. Gamboa. Janira, abo é festival di Gamboa. Gamboa. Tudu kantor, tudu algen dja poi dentu del. Ka bu ben da gosi. Dona, Oh, N ten kaza. Ki kaza ku ten? Algen ka ta trabadja mo ki ten kaza. La Purtugal un kaza é 10 skudo. Ah, ah, bandi merda, lixu, adu, moda pexi na redi. Bandida di merda. Dja N fo po skese di nha nomi. Ago spera go. N ba tra kel video, N panha video, N partilha. No, N ta liga-l, N ta da. Há muito tempo. El é lixo. Anhos ka konxe Janira. Konxe Janira é mi. Yo ki N ba Purtugal, el ta txupila. I kel otu bu amigu ki sta na kadia ki txoma Barbosa la? Ladron di merda! Bu ba faze eventu la Marselha, ningen ka sa faze eventu ku bo, pamo bu é ladron, pamo bu debe tudu promotor di eventu, bu debe tudu artista ki ba toka la na bu eventu. Barbosa. Dinisi ki ba vive la na kuza. Barbosa bo é ladron. N odja-u ta komenta na Instagram di Janira, bu fla ma gosi se ba ka ta koba-l mas. Pur isu ku sta li ta toma pa Janira. Mo ki bo é primu Janira si el é Lubranu, abo é Barbosa. Bu sta ta ben toma konta pa el. Abo é Barbosa, a el é Lubranu. Ô Janira é Janira Barbosa Lubranu. Ô bo é, ô bo é, ô bo é Lubranu Barbosa. Mo ka nhos mai. Nbe ta faze dinheru. Nton ningen ka sa ba faze fidju ku el. É. Aí ele ta meste klienti. Se es klienti ka. Se fika 9 mes grávida, dipôs más 9 mes pa ti korta leite, é konplikadu. É konplikadu. Ómi ka ta koba mudjer. Aí el sa ta koba-m, ami N sa koba-l. É. El sa koba-m, el sa koba nha mudjer, ami N sa koba-l. Ami ka nada ku mi. 3000 kilu, ben. 3000 kilu ta 3000 kilu. Olha o Seba! Oh, oh, oh. Não, deixa Janira Gomes. N gosta dele, Goio. N gosta de Janira, Goio. Ok, Gerson Salto foi ma dja N fal fedi pa N larga-l pa la. Não, deixa-l. N gosta, N gosta de Janira, Goio. N gosta dela, Goio. É bom pequena, Goio. Ma kilo, si el, si mi N sa koba-u na, na bo, bu ta koba-m na mi. Gosi, ka ten kes kusa di ben koba-m nha pikena, nha pikena ka ten nada a ver ku life. Ya, tanbe, tanbe, tanbe. Entende? Ya, é verdade, é verdade, é verdade, é verdade. Ami N konxe bu mai, bu mai odja-m, fla-m el ki é mai di kilu. Ami N ruspeta bu mai, ami N ten ki ruspeta bus irma, N ten ki ruspeta bu familia, abo ten ki ruspeta, pamodi es ka ten nada a ver ku nos life, es ka ten nada a ver ku nos dotisa, es ka ten nada a ver ku nos livendadi na live, pamodi es ta ba trabadju, algen ta fla si, se ba kobou, e ta ba trabadju, ta fla 3000 kilu kobou, es ka ten nada a ver ku vida ki no nu skodje vive. Nton, anhos sinhor sa ta koba, é pa koba kenha ki sta pa li. Ya, kenha ki sta na mundu di internet, exatamente. Bu sta ntende? Ei, família, N ka pega Janira no, mo, dexa disso, N ka pega Janira, ami Janira é nha amiga, dja N bai se casa, tranquilo, é bom pikena, N ta curtil go, mo, N ta curtil, N ta curtil, é bom pikena Faz go, o mo. puta, faz o puta. Hã? Faze puta lá. Seba, abo, abo, abo des vez bo kuze ki kontise goio? 3 mil quilo, tô aqui no meu carro alemão Mercedes AMG. Ya, alemão. Porque você falou pra mim que eu tinha que comprar um Mercedes AMG. Gosta ta falta só dente ku casa N ta juelha na txon N ta fla Seba é rei Seba bu ta poi so denti ku kaza na mon N ta juelha na txon N ta fla bu é rei N ta da-u beju memu, juru N ta faze un fotu asi propi Di juelhu pa bo propi Nu ta faze un fotu asi propi La N ta fla bu é vensidor Djo ganha tudu ki djo ten po ganha Vitória eternu memu So bu poi denti ku bu kunpra un nice kazinha, nen ka meste granda manson, nen se un apartamentu asi, N ta juelha mesmu, N ta fla, Seba, djo ganha, pó. N ta fika asi, Seba. N ta fla, Seba, Seba ki é patron! É Seba ki Já, já, Kilo, já, já. Kilo, já, já. N sabe, N sabe, N sabe. Kel-la ka kustou nada, porra. Dja bu stive más lonji. Djo stive más lonji, porra. Nu bende nada. Nu, é nha gente li, Léo Elite. É ki ta Léo. Pamodi você ba papo reto go, bo nem be ka feio go, bo é só aquele dente que bu tene lá. Kilo ali, kilo. Olha isso, 3 mil quilos. Ou não? Ai, vê. Sabe de quem é isso aqui, kilo? É meu. Tudo pago. Ai, kilo. Kilu, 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 kilu. Ami é Puta, nome 3 puta. kilu. Kilu, Porra, kilu, kilu, abo, kilu. abo Whindersson Nunes dou ganda props na som, mo, bo obi? Claro. E Whindersson fla, Nunes ela ba me moca viu seba na li. live do Whindersson Seba. Nunes estaba lá na Cabo Verde ta moca mulher de alguém. Estaba Cabo Verde ta moca tudo alguém. E menino está mandando boca, anda falando nome de tudo alguém que o Whindersson Nunes moca. Mim que tem conta. Tudo quem que olhar, eu sou muito que olharam na foto com o Whindersson Nunes, que mocado. E, Que e mocado, será você ali, é muito será mocado mesmo. Aham. Kuzé ku sa, kuzé ku sa faze li kaza Whindersson Nunes? Kuzé ki sa faze li? Es é un monti ki ta da Aham, pa mudelu, ki Espertinhas. staba la ta tomaba obu so farelu. Ya! Dipôs nhos ta ben, nhos ta ben fika ta ponta-m dedu, ma mi es ma mi é linguaradu, enkuantu ki nhos staba ta tra nhos namoradu. Ah, dipôs nhos ta ben fla ma nhos gosta di dinheru, munti di nhos ba moka só pamodi. Obi-m, dipôs nhos ta ben fla ma nhos gosta di dinheru, munti di nhos ba moka ku famozu pamodi nhos gosta di fanadu. Hum, não, mi ka ta papia pa mi kre, mi ka mandadu. Ami kel-la ka nhos problema, si nhos sta inkomodadu. Oh, mi ka ta juga karta, mi ta juga dadu. Mi ten dinheru. Puta, puta, eh. Kilo. Ai, ai. Ami é um flajão, ami ki ta dan graça. Não, esse próprio, não, é verdade próprio, mo. Meninos na praia também tudo sabendo de pitada, também que, que custas nada, mo, que com capitão assim também. Ami kili ki dan raiba, es vai da Whindersson Nunes di graça. Não, aquela obviamente esta tem glória de del de graça. Que ele esta da de graça. Que esta cobra me cubou. Me cubou que esta Tem um cobra. fulano ué, na, na, na água, atxa o Whindersson Nunes dentro do carro e fala assim: Whindersson, se eu te beijar, você não vai esquecer nunca mais do meu beijo. Ih! Puta porca! O Whindersson pega na moral. Ele falou, não vai esquecer nunca mais o meu beijo. Ela lá fica toda truque, igual. Bom, meninas de praia, bandida no mundo. Ganda puta porca! Se eu te dar um beijo, você nunca mais vai esquecer. Se era mi Whindersson Nunes, N ta fla, eu prefiro uma mamadas. Outro vira tojano, ta põe na story, mas não sabe tarafal, ba tarafal também. Ya, Não fala não credo, mo. a mim ninguém. Yo. Seba, abo naquele Oi, momento lá, nenhum bu ka pidi bu parte. a minha pedi minha parte. Hum. Sempre tchau demais. Ele Não, bu ta pidiba bu parte, mo. chama. Oi, tchau. Kilo. Qual é, qual é? Aproveita que a audiência está bu manda dos boca, bom. Você ma bu lábio com essa por e faz. Bu ta Ou faz, não, bu que ta essa pode pode só fazer entrar de alguém. live. Manda dos boca. Não, a minha boca que tem para manda é para que alguém que só tá manda bife ultimamente para minha rapazinho MC Prego Prego que manda as boca ali próprio, que já das próprio para mande. Aí você sabe, mas Prego Prego, querendo ou não, é o artista mais famoso de Cabo Verde de momento e, se for preciso, para sempre mesmo. Pamodi ninguém ka sabe limite de ninguém, você entende? E mi, papo reto, quem é que ka gosta de mim, mim ka gosta dele. Quem é ki ka gosta di mi, N ta xinti. I basta N xinti ma tal flanu ou whatever ka gosta di mi ou es sa ta konspira kontra mi, N ta ritalia. N ta ritalia. Pamodi es, es ta ritalia so pur tras di kamera ou na kalada. Ami o ki N ta ritalia é públiku, é frenti-frenti, é tudu kou. Pregu. Ten 24 anu, dja e tene kaza, karu, fama, puder, dinheru, tudu na kusta di se entretenimentu. Pa ningen ka ben julga-l pamodi e ten personalidadi divirtidu i nen pa ningen ka ben txupa otu wannabe so pamodi ten personalidadi sériu, wannabe pulítiku, wannabe kekeke, ki fladu nen ka sabe lé, ki fladu ma nen lé e ka sabe lé. Você entende? Fladu ma nen lê ka sabe lê. Você ta intende? Purtantu, antis di nhos ben kritika pregu, nhos djobe nhos kabésa. Você ta txeka? Você ta txeka? É si. I nhos dexa di manda indireta, pamó indireta ka ta skrebedu. Indireta ta entra nun bidu, ta sai pa kel otu. Você intende? Nhos dexa di manda indireta, nhos manda nomi, nhos poi nomi klaru. Nhos fla klaru é kuzê ki nhos kre fla i ku kenha ki nhos kre fla. Você ta txeka? Izatamenti. Ya. Ki ta manda é pregu pregu. Hélio Batalha, PCCs, tudu KKKs, pa manti pa la, pamodi ki sa ta manda é pregu i 3 mil kilu. Na Europa, kabuverdianu más faladu é mi. Na Kabu Verdi, kabuverdianu más faladu é pregu. É si, nos ten ki ta rispeta nos puzison, nos lugar. Tudu algen ten se mumentu di brilha, tudu algen ten se mumentu di, di parse. Você entende? Ora ki é nos mumentu di parse.